Hello everyone, a very warm welcome to Novation. I am Shantanu and I welcome you all to the second part of our April 2021 current affairs session जिसमें हम लोग कई सारे important questions discuss करेंगे starting from 16th April till 30th April. Alright, so this is going to be a very important session for all your upcoming exams. Hence, I request you कि आप please वीडियो को end तक देखिए और लास्ट में जो assignment questions होंगे आप उनको भी please आप attend करिएगा. And as always, you can always contact me on these social media platform if you have any queries. I'll try to solve them. And also please visit novation.in if you want the free PDFs of these lectures and also if you want to give some free quizzes. Alright, so with that I'll start today's session. The first question, the central government has approved the transfer of Covaxin technology from Bharat Biotech to which of the following institutes? Friends, here the correct answer is B, Haffkine Institute of Mumbai. So this move will help Haffkine Biopharma Corporation to start the production of Covaxin as soon as possible. So अभी तक Covaxin आपको पता होगा दोस्तों हैदराबाद में जो भारत बायोटेक कंपनी है वो उसको वहाँ पर प्रोड्यूस कर रहा था. But in order to boost the production, now Maharashtra government asked the central government that please let us also produce this vaccine. So this transfer of technology has happened and now Haffkine Biopharma Corporation can also produce Covaxin. So Uddhav Thackeray, who's the CM of Maharashtra, he thanked Prime Minister Modi for this initiative. Next, what is India's rank in Inclusive Internet Index released by Facebook and Economist Intelligence Unit for this year? So हम इस index के बारे में बात करेंगे. So here the correct answer is C, 49th. So even though the data in India is very cheap, data plans are very cheap and around 700 million users are there, still India is on this dismal position because of internet inclusion and gender equality in accessing the World Wide Web. So these are the main issues. Rank 1 जो है इस list में वो है Sweden की. Alright. Which of the following is the first political party in India that has declared the name of the entity which made donations to it through electoral bonds? So electoral bonds के जरिए कौन सी ऐसी पहली पार्टी है जिसने ये रिवील किया है किसने उनको डोनेशन दिया है? So here the correct answer is C, Jharkhand Mukti Morcha JMM, which is the present which is the party which is having the present government in Jharkhand. So according to the contribution report of a ruling party in Jharkhand, a donation of 1 crore rupees was made by Hindalco through electoral bonds. Next, which of the following countries has launched its first ever mega food park project in India at Mehsana district in Gujarat? Friends, here the correct answer is B, Italy. Let's see the PTN. So this project which has been taken care by Italy is going to create synergies between agriculture and industry of the two countries and focus on research and development of new and more efficient technologies in this food sector. Next, what is India's rank in World Press Freedom Index 2021 published by Reporters Without Border RSF? So friends, here the correct answer is A, 142. So 2020 में भी हमारी यही रैंक थी 142, उससे मतलब नीचे नहीं हुई है या ऊपर भी नहीं हुई है. बट स्टिल जो एजेंसी जो इसको रिलीज करती है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर, इट हैज कैटेगराइज्ड आवर कंट्री इनटू एज अ कैटेगरी फॉर बैड फॉर जर्नलिज्म. और इस इंडेक्स में नंबर 1 पे कौन है? वो है नॉर्वे. लेट्स मूव फॉरवर्ड. Who among the following cricketers has become the first batsman to score 6,000 runs in Indian Premier League IPL history? Friends, here the correct answer is C, Virat Kohli, who is the captain of Royal Challengers Bangalore. Next, lying face down is known as dash, which is a medically accepted position to improve comfort and oxygenation. So friends, अभी आपको पता होगा हमारे देश में ऑक्सीजन की बहुत कमी हुई है. So उसी के चलते ये एक पोजीशन बताई गई है lying face down, ताकि आपका ऑक्सीजन लेवल ठीक हो सके. So उसे बोलते हैं B, proning. अब वो पोजीशन कैसी होती है? यू आर लाइंग ऑन योर स्टमक. ऑलराइट, सो दिस इज द करेक्ट वे ऑफ प्रोनिंग. अगर आप भी किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जिसको इसकी जरूरत हो तो प्लीज आप उन्हें भी ये पोजीशन जरूर बताइए. सो इफ योर ऑक्सीजन लेवल इज गोइंग बिलो 94, अ पेशेंट इन होम आइसोलेशन कैन लाई ऑन देयर बेली as the position improves ventilation and keeps the alveolar units open. So this is very important. Next, under which of the following schemes Prime Minister Modi launched the distribution of e-property cards? Very important question, guys. Here the correct answer is D, स्वामित्व. अब स्वामित्व स्कीम क्या है? चलिए वो देखते हैं. सर्वे ऑफ विलेजेस एंड मैपिंग विथ इम्प्रोवाइज्ड
technology in village areas. So that is the full form of Swamitva, and in this scheme, this is aiming to provide rural people with the right to document. So right to document, आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट दिए जाएंगे आपको. अगर आपका गांव में भी कोई छोटा सा भी घर है या बहुत रूरल एरियाज में भी अगर आप हैं तो भी आपको आपका प्रॉपर्टी कार्ड दिया जाएगा ताकि आप उसको यूज कर सके फॉर इकोनॉमिक पर्पसेस. लाइक अगर आपको बैंक में जाके आपको लोन लेना है या आपको आपकी प्रॉपर्टी की डिटेल देनी है या आपको आपका रेसिडेंशियल एड्रेस बताना है, देन दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट. ऑलराइट, नेक्स्ट, according to the latest data by global think tank Stockholm International Peace Research Institute, जिसको शॉर्ट में सिप्री भी कहा जाता है दोस्तों, which country is the biggest military spender in the world 2020? 2020 में नंबर 1 मिलिट्री स्पेंडर कौन था? इट इज़ अ नो ब्रेनर. हमेशा से ही देखा गया है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका सबसे ज़्यादा मिलिट्री स्पेंडिंग करता है. चलिए देखते हैं पीटीएन. सो अराउंड $778 billion वर स्पेंड बाय यूएस इन 2020. चाइना वॉज जस्ट नेक्स्ट टू इट, सेकेंड नंबर पर अराउंड $252 बिलियन, और इंडिया ने अराउंड $73 बिलियन अपनी मिलिट्री पर स्पेंड किए. सो ऑल दीज 3 कंट्रीज सॉ द मिलिट्री स्पेंडिंग go upward as compared to 2019, even during a pandemic year. सो पैंडमिक होने के बावजूद भी हमारी मिलिट्री स्पेंडिंग भी बढ़ी है और इन तीनों देशों की मिलिट्री स्पेंडिंग बढ़ी है. आगे बढ़ते हैं. Washington Sundar and Devdutt Padikkal have been roped in as the brand ambassador of which of the following sports brand recently? Important question. Brand ambassadors काफी पूछे जाते हैं. So here the correct answer is A, Puma. So Puma has roped in both these players, cricketers, and they have joined Indian captain Virat Kohli, KL Rahul, Sushma Verma, which is a women's national cricketer, and veteran cricketer Yuvraj Singh. So ये पहले से Puma के brand ambassadors थे. Now Washington Sundar and Devdutt are also the brand ambassadors. Recently, Finance Minister Nirmala Sitharaman inaugurated India's first 3D printed house in which of the following institutes? Friends, here the correct answer is A, Indian Institute of Technology, Madras. So the PTN, Tvasta Manufacturing Solution, an IIT Madras alumni founded startup, took the initiative and built it in 5 days. So आप सोच सकते हैं 5 दिनों में उन्होंने पूरा एक 3D printed घर बना दिया IIT Madras में. Alright. Next, the Ministry of Agriculture and Farmer Welfare signed a memorandum of understanding with which IT giants aimed at reducing input cost and boosting the income of the farmers. Friends, here the correct answer is C, Microsoft India. So Microsoft India and this ministry are going to work toward the reduction of input cost and boosting the income of the farmers. So Microsoft India ने जो पार्टनर किया है वो किया है Crop Data Technologies के साथ, which is a homegrown company, and a pilot project is now going to start in 100 villages. All right. Next, believe what life and cricket taught me is the memoir of which of the following Indian cricketers? Friends, here the correct answer is C, Suresh Raina. So let's see the PTN. So this book has been co-authored by Bharat Sudarshan, and the book is all about Suresh Raina. It describes the his life and what all challenges he faced as a youth cricketer. All right. Next, who has been appointed as the brand ambassador of ASICS? Now friends, ASICS is also a sports brand. Okay. So here the correct answer is A, Ravindra Jadeja. Next, Google donates rupees dash of medical supplies to help India fight COVID-19 second wave. Friends, here the correct answer is C, 135 crore rupees of medical supplies are being provided by Google to India. So this will be provided to Give India Foundation and UNICEF. और फ्रेंड्स, और इम्पॉर्टेंट कुछ डोनेशंस अगर मैं आपको बताऊं, पैट कमिंस हु इज अ ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर, उन्होंने $50,000 डोनेट किए हैं पीएम केयर्स फंड में, और ब्रेटली ने 1 बिटकॉइन डोनेट किया है इंडिया के लिए फॉर क्रिप्टो करेंसी रिलीफ फॉर इंडिया. नाउ बिटकॉइन इज अराउंड 45 lakhs, इट वर्थ 45 lakh 1 बिटकॉइन. नेक्स्ट, ओके, सो नाउ वी आर ऑन द असाइनमेंट पार्ट. आप मुझे इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में. फर्स्ट इज, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक द लिविंग माउंटेन? ओके. नेक्स्ट, व्हाट इज द नेम ऑफ चाइनाज फर्स्ट मार्स रोवर? सो इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताइए, देन आई विल टेल यू व्हाट्स द करेक्ट आंसर. सो फ्रेंड्स, थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग. आई होप द वीडियो वॉज हेल्पफुल और आपने काफ़ी कुछ इस वीडियो से सीखा होगा. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स के साथ, और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए. एंड एज ऑलवेज, यू कैन विजिट novation.in
And if you like the content of Novation, please go ahead and press the donate button to support Novation, because we really need your support. Alright friends, so with that, I'll close today's session. I'll meet you again next time. Until then, bye bye, and please take care.